Ӕрвылазон традицион пресс-конференцийы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Бибилты Анатоли цы темӕтыл ӕрдзырдта, уыдонӕй сӕ иу уыд фӕсавӕрцӕн электрон хаххы арӕзтад. Йӕ арӕзтад фӕнд кӕнынц 2025 азы. Электрон хахх уагъд ӕрцӕудзӕн Ручъы Данелевылты. Уырысы коллегатимӕ бирӕ фӕкуыстам, ууыл сӕгӕй бирӕ фӕкуыстам ӕмӕ ссардтам фӕндаг, кӕсы фӕндагыл хъуымасӕн. Махӕн ис инвестпрограммӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр хӕусы инвестпрограммӕйӕ дих кӕнджыстӕм 2 милуанмӕ ввахс ӕхца, кӕсытӕ сӕвджысты мӕнӕ ацы линия арӕзтадмӕ. Фӕлӕ ахӕм базард дӕр ис, уыцы хсатӕ мах дӕтджыстӕм ӕртӕ азы дӕргъы, ацы азимӕ цыппар аз. Ацы аз дӕр радих кодтам ӕхца. Дыууӕсӕдӕйӕ цъус фылдӕр милуаны. Мӕ ма иннӕ ӕхцатӕ та адих кодтам иннӕ ӕртӕ азыл. Фӕлӕ нын фидарӕй ныхас загътой, чи аразы, уыдон, ома октябры мӕйы 2005 азы Хасы линия арӕзт ӕрцӕуджен ӕмӕ рухс уыдженис. Ног азы ма ноджы иу хорз хабар. Фӕфылдӕр уыдзысты бюджетон къабазы ӕмӕ паддзахадон службӕгӕнджыты куыстмыздтӕ. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй мызд фӕфылдӕр кӕныны рӕстӕджы нӕ план кӕнынц оптимизаци ауадзынмӕ. С 1 января 2021 года. Это сейчас не значит, что в конце ноября, скажем так, в начале февраля, когда наши граждане получают зарплату, они за январь уже получат повышенную заработную плату. Чуть-чуть не так. Значит, все вопросы, технические вопросы, которые были для того, чтобы это повышение зарплаты произошло, они все сделаны. Я еще раз подчеркну и хочу сказать огромное спасибо Министерству юстиции Республики Южная Осетия, Министерству финансов Республики Южная Осетия и Министерству труда и занятости Российской Федерации за действительно проделанную огромную работу. Огромную работу. Еще в прошлом году мы определили дорожную карту, какие необходимо принять нормативные акты для того, чтобы у нас повысилась заработная плата. Все эти акты, что со стороны Российской Федерации, что со стороны Южной Осетии, они сделаны, согласованы. И сейчас мы ожидаем подписания соглашения. Как только соглашение будет подписано между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией, а это, я надеюсь, что будет в январе месяце, ближе к концу января месяца, может быть, в начале февраля, но в любом случае, как только соглашение будет подписано, это повышение уже будет. Но опять и опять все будет зависеть, опять-таки, от депутатов. Примут они эти изменения или не примут. Дыууӕ фарста сыххӕст кӕнын дӕр баст сты республикӕйы бюджетмӕ парламент ивындзинӕдтӕ куы райса. Бюджетникты куыстмызд хъуамӕ рахиза 2025 азы Цӕгат Кавказы федералон зылды куыстмыздты ӕмвӕзадмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый тыххӕй бадзырдтӕ ис. Ӕрмӕст ма хъӕуы къухтӕ йыл бафыссын. Цоциты Марианна, Тъехты Джони, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.